على أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wassallam. Kita meneruskan bacaan kitab Alfiyah Ibnu Malik dengan syarah Ibnu Aqil rahmatullahi alaihi. Disebutkan oleh Ibnu Malik pada pertemuan terlewat dua baitnya, kemudian disyarah oleh Ibnu Aqil di sini. Yang qasimul khabar ila mufrad wa jumlah. Ini khabar terbagi menjadi mufrad dan jumlah. Mufrad di sini maksudnya adalah yang bukan berupa jumlah, kan itu. Bukan maknanya jumlahnya, adatnya mufrad, musanna, jamak, tidak. Jadi khabar ada dua, yang berupa mufrad dan yang berupa jumlah. Jumlah yakni kalimat. Wa sayatil kalam alal mufrad, dan akan datang pembicaraan tentang mufrad. Fa amal jumlah, adapun jumlah, fa imma an takuna hiyal mubtada' bil ma'na aula. Yakni khabar yang berupa jumlah ini, ya jenis yang kedua, itu terbagi dua juga. Imma mungkin dia itu berupa apa? Hiyal mubtada'. Yani jumlahnya itulah mubtada' itu. Ya, fil makna, dalam hal makna. Yani makna yang ada di dalam jumlah itu, yang dia itu adalah khabar sebenarnya. Yani fi mahali raf'in, ya khabarul mubtada', misalnya seperti itu. Yani khabar ini itu maknanya itu adalah mubtada'. Ya, jadi susunan mubtada' dan khabar, dan khabarnya itu berupa jumlah kalimat. Dan kalimat itu itulah mubtada' itu sendiri. Maknanya itu adalah terkandung di dalam mubtada' itu. Aula, atau di jenis yang kedua, yang tidak mengandung makna yang ada dalam mubtada' itu. Kemudian fa'ilam takun hiyal mubtada', kalau tidak dia berupa mubtada' itu fil makna, dalam hal makna, maka harus ada robit. Ya, kalau khabarnya tadi yang berupa jumlah kalimat yang sempurna itu, kalau dia itu bukan makna yang terkandung di dalam mubtada' itu, maka harus ada penggabungnya, penyambungnya, pengikatnya, robit, penyambungnya. Fala budda fiha min robit. Maka wajib di situ ada robit, penyambung. Yarbituha bil mubtada', yang menyambung dia dengan mubtada' itu. Wa hadza ma'na qoulihi, dan inilah makna ucapannya. Hawiyatan makna ladzi siqat lahu. Ini mengandung makna yang dibawakan atasnya. Jadi maksudnya adalah ada hubungan, ada penyambungnya. Ya, seperti contohnya yang lebih mudah ya. Zaidun qama abuhu. Zaidun sebagai apa? Mubtada'. Kemudian khabarnya mana? Qama abuhu. Itu jumlah apa namanya? Jumlah fi'liyah, kan gitu. Maka qama abuhu itu kan sebagai khabar dan dia jumlah fi'liyah. Maka ada yang menyambung karena qama abuhu itu bukan makna dari Zaid. Ya, bukan makna dari Zaid kan? Zaid adalah yang bapaknya berdiri. Yang bapaknya berdiri ini kan bukan Zaid itu. Yang dalam artian bukan Zaidnya itu sendiri, bukan. Tetapi menyempurnakan makna dari Zaid itu. Oleh karena itu butuh kepada robit. Ini contohnya seperti itu. Warobit, dan yang menyambung itu ada sebutkan di sini. Yang pertama, imma domir, bisa berupa domir yarji'u ilal mubtada', yang kembali kepada mubtada'. Nahwu, contohnya tadi kita bawakan. Nahwu qama abuhu. Robitnya mana? Domirhu, kembali ke Zaid. Makna pahami. Ini seperti ini. Telah lewat pembahasan di dalam Mutamimah. Waqad yakunu domir muqaddaron. Dan kadang-kadang domirnya itu muqaddar, yang tersimpan dia. Kalau yang tadi kan jelas, dohir tampak, yaitu hu. Kalau ini kadang-kadang apa? Muqaddar, tersimpan. Nahu as-samnu manawani bidirhamin. Samen, ya, ini samen itu biasa dulu ya seperti mentega lah. Manawan, ya ini yang dia lama, qadim. Jadi asamnu manawani musanna, ini dua ya. Dari mana? Kalau dua musananya berarti manawani. Jadi asamnu mentega itu ya, manawani yang lama, bidirhamin, harganya 1 dirham. Maka di sini apa? Maka di sini khabarnya adalah manawani bidirhamin. Takdirnya takdir yang berupa robitnya itu manawani minhu bidirhamin. Ya, jadi ada minhu darinya. Jadi tepung manawani minhu. Yang
dua yang lama. Darinya itu dengan 1 dirham. Robitnya adalah dhamir hu yang dihapuskan itu. Yang dia itu muqaddar. Kemudian contoh yang kedua. Kemudian jenis yang kedua, robit yang kedua. Yaitu apa? Au isyarah ilal mubtada. Atau robitnya itu berupa isyarah. Penunjuk kepada mubtada. Qaqali ta'ala, sebagaimana ucapan Allah Subhanahu wa taala, wa libasu taqwa dzalika khair. Ya, dzalika itu sebagai apa? Sebagai isyarah, isim isyarah. Ya. Pakaian takwa itu adalah bagus. Jadi khabarnya itu adalah apa? Dzalika khairun. Gitu. Dan dzalika sendiri mubtada, khairun khabar juga. Jumlah dzalika khairun itu adalah sebagai khabar dari wa libasu taqwa. Lalu mana robitnya? Dzalika itu isyarah. Bi qiraati man rafa'al libas, yakni untuk qiraah dari orang-orang yang merafa'kan libas, yakni wa libasu taqwa. Ya. Kita baca seperti itu. Wa libasu taqwa dzalika khair. Yang ketiga, robitnya adalah apa? Takrarul mubtada bil lafzi. Mubtadanya diulang lagi. Ya, itulah robitnya, penyambungnya. Wa aktsaru ma yakunu fi mawadi'i tafkhim, dan kebanyakannya itu keadaannya yang berupa diulang lagi mubtada itu fi mawadi' tafkhim. Di tempat-tempat yang menunjukkan besar, keagungan, syai'un azim. Sesuatu yang besar. Qaqali ta'ala, sebagaimana ucapan Allah Subhanahu wa taala, al-haqqah, malhaqqah. Mana mubtadanya berarti? Khabarnya apa? Khabarnya disebut itu malhaqqah itu. Ya. Jadi diulang lagi. Mubtadanya diulang lagi. Ma-nya mubtada, al-haqqah khabar juga. Itu. Al-qari'ah, mal-qari'ah itu juga. Jadi diulang lagi. Itulah robitnya. Ya. Ma mubtada, al-qari'ah khabarnya. Mal-qari'ah itu khabar. Ya. Waqad yasta'milu fi ghairiha, dan kadang-kadang waqad yusta'mal kadang-kadang digunakan di selainnya. Ini selain tafkhim. Ya, wa qaqalika, dan seperti ucapanmu Zaidun ma Zaidun. Zaid apa Zaid? Menunjukkan selain tadi, selain tafkhim. Kemudian yang keempat, robit yang keempat. Au umumun yadkhulu tahtahu mubtada. Umum yang masuk di dalamnya itu mubtada. Nahwu Zaidun ni'mar rajulu. Nah, di sini Zaid sebagus-bagus orang. Maka khabar ni'mar rajulu, ya, itu khabar itu mana robitnya? Keumuman. Keumuman dari ar-rajul itu. Nah, itu. Wa in kanatil jumlah al-waqi'ah khabaran. Kemudian berikutnya setelah tadi yang dia itu apa? Bukan maknanya yang mesti harus ada di situ robit, bukan makna dari mubtada itu butuh kepada robit, penyambung, pengikat, ya, pengikatnya. Kemudian jenis yang kedua, wa in kanatil jumlah al-waqi'ah khabaran hiyal mubtada bil makna. Kalau kemudian jenis yang kedua, jumlah yang menjadi khabar itu dia itu adalah mubtada secara makna, memang itulah mubtadanya, maknanya gitu. Lam tahtaj ila rabit, tidak butuh kepada pengikat. Wa hadza makna qaulihi, dan inilah makna ucapan Ibnu Malik, wa in takun ila akhirih. Yani wa in takun iyahu makna iktafa biha. Yani apabila dia sendiri itu adalah makna dari mubtada itu sendiri, maka tidak butuh kepada rabit gitu. Ya. Ai wa in takun jumlah iyahu, yakni jika jumlah dia itu adalah ai al mubtada, yakni jumlahnya itu tadi yang dia itu khabarnya itu adalah mubtada bil makna, makna dari mubtada itu sendiri iktafa biha, cukup dengannya, tidak butuh rabit. Ani rabit, dari rabit. Tidak perlu ada pengikat. Qaulihi, seperti ucapan jelas contoh ini. Nutqi Allah hasbi. Aku mengatakan Allahu hasbi. Ucapanku Allah cukup bagiku. Jadi Allahu hasbi sebagai khabar, dan khabar itulah adalah makna dari ucapanku, kan itu. Nah, jadi seperti ini tidak butuh kepada rabit. Masya Allah. Ini seperti itu. Ini termasuk hal-hal yang yang baru seperti fa'il sadda masada khabar, demikian juga ini, ya. Fanutqi mubtada awal. Nutqi ucapanku, maka dia adalah mubtada yang pertama. Wal ismul karim, dan nama yang mulia yaitu lafzul jalalah Allah, mubtada tsani, mubtada yang kedua, Allah itu. Wa hasbi khabaru anil mubtada tsani, hasbi itu khabar dari mubtada yang kedua.
Khabar dari Allah. Kan itu. Wal mubtada asani, ini mubtada yang kedua itu wa khabaruhu, dan khabarnya khabaru anil mubtada al awal, sebagai khabar dari mubtada yang pertama, jelas. Wastughniya anir rabit, dan cukup atau tidak perlu dari pengikat rabit. Li'anna qaulaka, karena sungguhnya ucapanmu Allahu hasbi wa makna nutqi, dia adalah makna dari ucapanku. Kadzalika demikian juga ucapan qauli la ilaha illallah, ucapanku adalah la ilaha illallah. Itu. Sampai di sini, subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.